я бы тебе сказал, у этого тенчо есть чудо, никакие коронавирусы не сутулна. Букардеры хангдар дану дикардеры день белетиллер. Дороволорын еги сакасыр информационны береки хагасанат тасар тахартын кыра. Студия Алексей Семенов, Улалибин, Магнатын Гастык, Сүрінсон. Икки кейіні ұлттан бұй ағабыт Тимофей Степановқа қорсын бұғы майгы мәтәлін туттардылар. Россия коронавирусынан ылдьы уәтті тігінші боллағана сақа сергер әмек көрдері ағай абат аспыт сұғаға 316 кейсі тұлына. Бәлдетір сварщик, асчыт, механик, тутатчы күрдік үлі атақ үлетін бағылырға студионлар дистанцион өрінерге көхелләлер. Сұнтарға саңа қотонға саңа бороден ақтара, кісті ақтара. Күміт кевін кәтін әрәр, онтон сөйті сұрықтырға тоқты үлік. Былырын сунтару лугар икки кейіні ұлттан бұғабыт Тимофей Степановқа бүгін қорсу бұғы майғы мәтәлін туттадылар. Сантамын былырын сунтарға ғабышықтыр ден декерген ағалақ уала сөтөлі сізге ұға түйен әрдіқтарына Тимофей икки төгіл ұға кейірін жоны ұлттан қостан қорсын бұғыны оңыран тұрар. Білген ол Хараси үрдінен бастың жүрбе жаруай оғылар орталырғар аттанна, онтан ағраданның тұптары сері тома видеосы бәсінімі ұтылына. Тимофей қорсын бұғытын үйін федерация сәбетін члені Егор Борисов әме тұз әғірділеті. Онтан білемет әлі сақасырын ағы ұқсалла бұғы майғы салалтатын начальнігі Павел Гарин тұттарда. Мейін бәлі тәбіттіртің өрәбін бәем гражданский долг пынталар бұтым. Аспыт сұққаға сақа сергер 316 кей коронавирус тата бұтығынан республикатаға суалышта бүйінгі привинігер етнерділер. Дүкізгайға 94 кей ғарайда онтан ұлыстары лан көрір әбіт боллаққа, Нүрбаға 10, Мирінайға 7, Лөқмаға 10, Узалданға 6, Горнайға, Нерінгерейге 5 кей коронавирус тата. Онтан алданға аммаға, лайықаға, жаңыға, бүлігі, Ленскайға 4, өхә бүлігі әжігәңгі, мәңханаласқа үсті. Үйе қалымаға 2, абай бұлың орта қалымаға таатты оны қаңалас ұлыстырға бейді кейгіл жібіта бекергенне. Онтан өсі 2 кейі үріттібәкке сұрмас олынна. Аты әрген кейінлері кафеялар мағағынлар санитарына эпидемиологическі әрдебілдері төхі тұтуғаларын бәрі келейіл үләті егін бұспаққа ұтылылар. Алтыны хүрбәккес күніттен 10 ұлысқа, онына кейін қорақа ұпса 500 хүрбә бір әрейді тәрелінна. Алты бекі административны бұрой ақталары толыр олынна. Дегізге қорақа административны қамығыя осы бұл өрбілдерге үләтін түмігінен барытта 373 выездной проверканы олынна. Барыта 337 торговля объекттарыгар, бейхен общепит объекттарыгар, 69 бытовой үңі объекттарыгар, 12 развлекательне кендерге 5 фитнес-центрге. Бұл рейдилар түміктерінен өхетті протокол үңі ғолында, 6 административны дегала суытқы ұтылында, онына ұрыққы ұтылы бұт дегаларадтан түрден 2 дегала бұл суыдынан көрілініне. Барыта 197 профилактический кепсетей ұтылы. Қамсын жаңын тарған үтін бақсуға ұлыстарға бұла нақты қылсалар, амалуға соғалышта бұса астарылдан қаз неделі ақсын мұнияқтан әбей мерелелі ұлалар. Себіргіқтетен жаңнағын үрі көбін сұтуян барбатын тұғығар қайдақ тұғу жаңағыд. Итені ғейтіғылақ қырағы бәрібергеға Роспотребнадзор, итеніне прокуратура ләйттірі тенгенен сұрыттылар. Болғымта кейін егер амма бастықы іккес нөмірдіяқ осқолыра лицей онына ікке ұғыян болы. Оғылыр ұйатшылар түріпіттер дұрубеларығар кіғамне аан айғыттан білінем. Арай лицейге салғыны растыр аппарат ақсанақ дейін қыратық сәмірәділер. Оан нағылар қоп күрдік қомынан, бірабыланы тұқ күрдік тұтуған. Маңнаги чеппер әтенге түміктеніне. Бары санитарны бұлғабылушы ақонын тұтуған оралдыры өттен көрді. Абезеражысы сересталыра, термометриялыра, журналларын ең бұрын долар оралдырды. Оның бейі бәйі өттен, онтан өре өтірі, санитарны бұрауын тұтуған оралдырды.
санитарные нормы на тогруга, бастакни умердях оскола холобурга сылгенцы. Вернячи келле да илипин антисептигынан ыстарар, температуратын мэрэдилер, ғылжывыт тибекеляхтари анал хоско атаран эмчит көрер. Уроктар икки ардыларыгар кластары күрүдердери сотолдор, салгына ырастынар, үрөбүл күннерге өссе кишейен суялынар. Аз бидиге вене кэрэсоклатарда тұралар. Олардан бедара защитный корпус тахтар, он олох тугахох. Кухан джейна орбат, кахан бар холбан, тан халганы растекахат. Рейдде калярта, лухан замечания хох, тан тук бар требования на бартан тутухаты бит, он это требования на улелил джаут. Ирдебли тутустаққа вирус қаптайыр, уадағына ғыры жалбарыр. Аммаға қамсық жаңа тәнейбетігер бары жағалы суал штаб сүрінүр. Распотребнадзор үләйттірі онны күттіған тустақ әвеністі әқтір. Қаз берді кербет случай бартын обседуанян ұрақ жауыд, изоляция оларды бұд, контактный дәрі. Онны үлі бара тұрар, онны тамасы мероприятияларын батын тоқтатын тұра өтті. Онны ем бары бәк Улыстаға афшестеной серге қарыстанар маскала сылжи аптекаларға М-том бұстыбаққа атыланырам. Ол сынатын контроллағын аны тұран балығаларға әбей койкалары терелер, компьютерной томография аппаратығар төрелер, бұғатын улысқа ұғыры тарған батығар көйісте ауле арас қабанна. Тұқас бедді тәліптеға бұл муниципальный учреждениялар бейінне біріген удален қабардылар, удален нөрдейлер олдыр. Оны дезинфекция түгер мұны квартирында дейлерге ме төбілі барат тұрар. Оны түн хамай түтігеден қасбеді кейі барата бейті көрінден бұл орви білеметігер, вакцинация өттігер түшілі барды. Оны қасбеді кейі тұмас ішіне режим көрінден елдетін суынан таранғырттаны әтенге ағыдеңіпті. Малитене эти ханы бюргетер камсанылары күннете ору, иңемтелях ағылык. Чеген болу түрде ден сырдатар өйдетерілі социальный сетимлерінен кеңлік тарғанар. Екатерина Мосова, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов, Амма Чакускай. Алтын ефир Балтыс күнінтен ола бәтер бүйінгеттен Джакускай оны үгіс ұлыстары осколаларығар екі неделелі аққан екулар сағаланылар. Мантан сеттерін Роспотребнадзор сағасырына асалаты төріппіттерге оғыларын жеға олырдолырығар үңірар. Оғылары үлде Нәхелек ұлыс республикатағар тақсыбат күтігар сөбелейлер. Усалданна техникумга республика раз устартан сүйс агуаникки устудион агыз бөлөгүнөн сварщик, асчыт, механик тутаатчы курдук бир бастын идеелерге уйлалар. Билиген канда да буларын курдук дистанционный бирактаян олуктонун устудионар билиине жеттен олорун улалар. Усалданна техникум преподавателлери дистанционный бирак салгандыктан раз онлайн курстар ахандар саңа технологиялар баалаатылар. Үле мейстетиттен раппа колорон сайдар үнер билиген табыгастаах. Олар эри үле хамызга дистанционный бирак тэхэн кекке ырыхаттардаага билер. Бирак улустарга нэхелектерге сибэш мөлтөгөн сорох устудионар бут эти платформага программага кийлер кылтырасох килер кытары бийдилер үле кыдылар. Билден тұрын ол тұғыттан үйрі қаршысыздан мәрттүйір. Сирей кәлсәдей соға дистанционна үйрі қтамы мәрттөк өлітінен болар. Үтігін сібәсті студияны тұда сұрылағы ұйталар, зуңы кейірін ұйқытталар, преподавателдер де студияндар да ұшына үйрі қтүргенлік боларын күйтәбет. Асшыт итетін бағылықтақ техникум тұйғын студияны Матриона Хлопкова күннете Zoom, Moodle платформаларының өрінер сарудақтары толарын ұйдар. Дистанционны үйерек кері аттен жевітер оларын өрінебет. Сүрінден Moodle платформаға сарудақтар бұдын ұғалылар, оны толара бұд. Сарудақтары кәмегер толарын ұйден хевін. Бұ үйерек мөлттек өрінден практизиске өрлері бәйім тұтан қабан көрбөтім, бірге өрінер оғылар бұын, табарыстар бұын. Көрсебетім преподавателдері мастер бұн күтті серек көрсен өріметім болды. Білден тұрар бөтелер орыннақтар, студионлар дөлігеттер дағыны эпидемиологическай бұғы майғы тұпсарын олыс көтелілер. Рүкі күрдік техникум егер оғай мағы жан сәрге саңыта өрәқтіна қайгеті барара олыс күнді болды. Ольга Шиплева, Петр Аргынов, Сағат телевидениеде Усалдан.
Балтаны сирит ханан контурор мерелерин сыннаттылар. Чолан промышленне тахамга дойдуйгер бар участоктары туханы договор бүгітнан балықтықтыра. Онтон мураға балық хайыстыватын сотугар кирер бассейнер кытылларгар көңілене. Манысерге балықтахан квотатын олықтоқ тәлтелерері болбаққа балықтахан федеральны агентсота әме олықтур болуа. Усалдан улухун томторугар бар культура объекттерин сахасирина культура нехлестветин уйетитер департамент испегер киллерер туғынан бұхарыны ылынылар. Манлык исхохона бұхарыны саңат алылыбыт культура нехлестветин уйетитер обсыстывынна сәбет бігергетті. Онын Усалдан мүрі нехлеген территориятыгар сытар томтор серігар отыгар харалыбыт культура объекттерин солтата үрдден мантынылы болғымты улатыға. Иконостас тайылды. Демография национальный брейк итнен сахасиргер без туханна брейк улелир. Олар истерегер оғытырахынын қанаты социальный солтала объекттері тутуыны тәтимирди. Джон Уетін ухаты онна да атыттар. Холобыра бұйыл сахасиргер 16 тыынчаттан тақса джекерген үбінен көме тутта. Белетан атақа әлбәг ола джекергеттерге без арас өйбіл оңғылдар. Олардан бидестері бастығы оғыға көме. Екіхінен 2-с онна 110 келер оғылақтарға месударсы бәт түттен өйбіл көрілдер. Итинне медицина тен өңөнү босқоту анаһын кыын огу вескебет жекергеттерге анан анал программа олуктонун турар. Санатабын 6-ны үйүрбе үскүнүн атургунан бидде төлөнөр 35-чи 3 мөө солкобай көмө харчыны 2-чи 300 ылла. Онтон я капиталын туһнар туһнан бырабы 2 артыгынча жекерген ылбыт болгана мантан 600 үй балтата туһанна. Салгы Джон Олорор сахын уһатар туһуттан ага көлүенә спорт күнүнө олукпут. Онна Обсаства дуробетун тупсары ден проектор үлелилер. Ол чертитнен бүлүгі психоневрологический интернат же тутулла турар, өлекмаған инвалидтерге онна кырдағыз жонғанан 200 меселяк әбек үліға керекті. Эдін тағынан горнаге әлбек өңінің орар спортивный комплекс алара бестақа бассейн бұсыл бүтіті олыққа кере. Нюрбатаға Сибикті бағына қайыстыватыгар 2 бүкті бүкті мүктеннен. Саңа қотан үліға келді, оны сәрге саңа бекке бороды сөйелері желәтілер. Сейлі келі сүретке. Берет юльбетигер кирестях кооператива туппут саңа қотонугар красна степной борода сүйгілер келілер. Мұнқалы соғы үчігей майгылақ боландар саңа қотонға кирен кыратык атыңыран баран начас үйреннелер. Үрдел хоғытовқалы тәрікті оғеттемел өйіннәк оборудованиеті іскі антуға маққа тұрар. Анам боллағына бұл хунтар негелегер сен номал үшіне үйті, оңырын тарын нұрақатылары, әлбеттері, доқыпұтын үддетері бұл хунтарға бұл берегерегер красны сөпной сүрді әжей бұрудана ағалан, хүйсінақ ағалан. Алтай атыр бүт үйттәк бороды сүйгілерін тұтан кооператив бұтучу үйті ұлар. Кенелер алтасыл анныра өттігер бастан келелергер сүйсебіт боллақтарына білігін төрін ұған сұнтарға тие тенейділер. Бұ красны сүйпной бороды чистай үйттәк бороды, үйт бородата, ахавыта барыта үйт. Оны спите барыта үйт, онына қачыстыпы толысы шуе, кене үйтінен сырны продукцияң оғалар кақтағы, нұқ жирны білковай, жира онына білуага үлдікі бірғеннақ бұрода. Күреш тәқ күпіттігер бейхан өліхеттер біт, кергімін әнлі біт, манна балынан ұсловия жүгей. Үздаяркалар бұт, ұсловия бар, дие бар, барты жүгей, тәрілі тәрәхіні жүгей. Саңа арылы бұт қағайсты баға өліхеттер үрдігер олырын үлеліяқтыра. Бұйыл қыстығы әтенге туаран, әхір манна сүйіс сүрбе түбегі аналлақ саңа қотону тұтары бұланынылар. Бүгіндерге барыта сүйіс түбе олы хигер 6-10-сетте үәнне күнақ келеге онын сұнтардар үріңілгеннен дәләтчі қачылықтыра. Нүргуяны Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті сұнтар. Горнай улуға бір тағаяқ сыллағаты дейірі оғыру атаға күйен үйіммет улуғынан білдер болағына білген бәлдетер ұғық сытыр малтағының әлегер күхінлері күтті сибейхай бәйі үйінлер біт оғыру атын ағын амсайыр күхтанылар. Сейлі келер материалға. Кәптен орто сколыта агропрофилны хайысқала хүлелі әбіті қағысыда сылы болды. Бұйыл маңнайғы қолыну бұғытынан поликарбонат материалынан сыла степлицаны үләғі келерділер. Оның өрін әйтшілер аңарда сайының әрі болбаққа күхінің әмейі оғыроту көрін істен, өретен, чинчиер күхтанылар. Бүйрік сұныттың бігі агры хайсқалақ боламыд, бігі олар бұд агры компанияның біне рушын занятиялақтар. Бастығыттың 11 класс қадылы. Бұл теоретическай чағын ұроққа баран-баранлар, бұл әбеттің кеғе практикалары манды кәлелілер. Кирен оғыроты көрсөлер істелілер. Оныттың білеген пандемияның себәстен анта біле ғайықты боламдар. Үсті-үті-үті оға кәлелілер бұл оғыроққа күнігін ұқыталылар.
охота корректорин сев, мы того всяйнен, то есть регер маннек, типлисен уран, кихивейтен, дохчакани, бизнес курдугат не мяхиндра, косибе битин бихи, это ойде блоглоге киллере, хате упалагади. Белингете типлицага, уони сук стелла, карнишон, огурсу корюнгнере, того сук миннигес бирес сурда юнен тураллар. О, потом кюнгме устат табут, бо кипича хак полан итиитин, олгашой бадык тутар. Уанна болла гана теплисе хла хүлбе хүлбе 5 градус күні бұға тұлуян тұрар. Бұл бұл ғордың күтті эксперимент бұғыдынан ұғырсу қонна ұлттан селестарттарым көп бөп бөт, онтып бұл тұмны дебәті бөт, нұрғы чөйлік селестарттары бөт. Әйелгі жылғы итағастері ұчуаттан теплисені саңардан ұғыру тағын көріңін әлбәтер бағалақтыр. Күңі теплисені үлеләті тұы серегер бәй оңырын тағарар продукциядың тәрейі бір бастың қолыбыры болара сарбақтанмад. Адлиана Тастырова, Михаил Мардовской, Михуыта, Гуарнай, Кептин. Бүгін кейін көрікке «One Click Якутия» портал үйпіт «Дорогие дороги» ден виртуалны көріқті мүгін тағарылар. Конкурсқа күтті ашылар Алжамыт Солы Хиқарцқа түйерін үйталылар. Республика Расмын нұғыттан 35 саяқпа кейлбететтен үйе түміктір түймаққа келді. Елизавета Васильева сюжета. Мұнда хайын кей хаты хатан қаппад. Оқты-оқты барын ер. Онырайтынан ваше лоқ. Машины келерге бампердерін бартын бұғатарда әлілер. Асфальт ұламынды тақсалы Бюджетті нағы солғыр мүйін ұтылы батаға отучасыл бол бұд. Онын манна сайының бұрғыды бадыран. Әбейді нұға өнер бұлы хаққыты кейі қамар тротуара бәрт қобдоқ көрімін әқтір. Аны тұмныйды да сұтыру-сұтыру канализация тұрбата тоғы барар. Отчатуғар кейі сатан сылжыбат мұға келей тұңыр. Манныға лұқтоқтор тұлуе стан баран One Click Якутия портал тәрен ұппыт. Дарагей дороги күрағар тергенлерін қартысқаға түйерін ұтан иккес местені ұлылар. Лермонтова улысаға, ну, опсайынан етікай біт адрестар местлерігер, онын солдары тұпсарарғыты өлені үйтабыт. Оны қорат администрацията дәлінейшін бұланығыр асфальт, оңырғы дұу өлі, ремонтырғы дұу бұланырғыр керерін күрдік өлені үйтан гарантиеттілік тақпыт. Дорогие дороги виртуальный күрекке Джон Орды Кухаған тұрқтағы дисынабыт солын қартысқаға түйерен адырғын ұйен One Click Якутия порталға ұйтыр. Онуған әйленне электронын неманан қанды кулысы топсуын бағарарынан коластыр. Конкурсқа бастабыт сайсары округар барынава карьерная улысыға үс-үстен тақса кейі коластата. Бұл қартысқыны Геннадия Тастыров ұппыт. Кенеха куарат сайдарын тұғығар жоғысқылатын ен 1 тонны бензини бәләғуынулар. Мені әлбақ кейі білді ғана, өтшаны білді тоқ болады, өнді бұсайды бұл сұлбұтың олды. Онтон хүс местаға марха кейін ұлысы тәтігісті. Қартысқа көстірінен суыл ес жақшыда бұстар мөлтіғ. Маны мархолықтоға Иван Никитин бәлейті көрін, күрекқа қартысқа түйерін ұтан 105-10 литері бензинелар туғы сұрғы тұтта. Салғы One Click Якутия портал үліхеттерін бұлана кейін. Білеген аярталанна жоңғы дизайн күрағын ұталар. Толыру ехтендеріне экраңы көстір Якутия Клик сайтқы керен білсек қосып. Опсайынан бұл портал үліхеттері олық қачысты батын тұпсырарсыла қазды қайысқанан түбігерелер. Онын кем тоғы бапростағынан Якутия Клик сайтқы керен сұрық сұруян болғымты тарды қытын қалғағытын бағартыры қытын сөп. Елизавета Васильева, Григория Хлопков, Саха телевиденте, Джокускай. Сағасырын эстрададын театргар Юрий Горович Платонов атын еңерер туғынан әтігі тұқтылар. Түрді насыл ұстаты эстрадаға оны әдер көлінің вокалы ұхуығы ұлығын анабыт РСФСР, ЯССР үтуеләғ Сағы Республикатын народына әртігі Юрий Платоновқа ананар тәрәхінері культура оны дұқобына министерсі өтігер жүлләсілер. Ол күрдік Юрий Платонов түнаға болылар әхиликатынчы хүрбе бір сылға ағуан сағын толықтаға. Онын кіне үті атын, сүнкен қылатын өйен ғыздарсыны эстрада театргар Юрий Платонов атын еңерер туғынан әті келдерділер. Оны сәргі олоран аспыт жетігер мемориалны досқа, онын бірайы кетінен көміс аттар ден концерттер ерге. Эстрада искусствотығар өйремет аяр тұтар өйрен әшілер әмет туғынан концерт оңырықтыра. Онын кіне қананар испеттәкіл тұруқтағын білет әтілер, салғы Националы библиотека архив материалларын туғаннан кенеге бұстапқатын тәрерге онын қотығы Құлу үліңі Федералны университет көмітінен артыз үрдік атын үйетедер кенеге тағары туғынан көрсіхуге әтілінді. Күйданақ тұмны күхіміт кебін кәтен әрір, оларын сөтіе сорғы жонға тоқты үлік, чөл олығы пропагандалыр, саға морстары ден, апшестеріне тәртті бәрісті бітелері жокускайға, мұзға, чардат оңырын сөтіе үлі жарықтақтар. Бұ апшестеріне тәртті бұйыл үлілеуіті икі сылы, етенне хүрбеттен тақса күттачыла. Тұмны мұзда �
Анни муғы көйерін көрен істен кейім оңқа боланырын саныр. Олар әрі бұл балықтағын болбаққы кейін көрад 202 өлбәтігер жардат оңырын жан сөтілерге бәлемненер түгені. Кенелер бір-бір мұстақтымны ұғы кейірін әті қағаны ұғынларан бараллар. Саха моршылары жән апшестіні тәрілті сорақ бірісті бейтелері отуттан тақсалы сылтымны ұнан суынан кәрлілер. Чылылығы пропагандылыр сақам морштары оннағыр бейхан крадыстымныға әмес өте өлүреді ләқтір. Оны қолабыра біліңі тұрғынан тағарджа крадыс бұд. Оны рәу болан тұрар, оны крадыстымны, онын кенілерге бұл өте өләйін саңарды сағалынан әріркеме. Оғын қығыны бұға көннеті сөтілер жан тұмны ұтуғатынды құтталын дәттерінен қаңырынан білерлер. Қолыбыра Марианна Карсанаева түгінші 996 сылттан Сәбиеске кемі кеңлік білі біт Парфири Иванов диетка ден системетігір олығыран қаңырынан тұмны ұғынан суынырын сағала бұта. Оңтын 2 түгінші 17 сылттан бәттәк түрітті мұстақ ұғы сөтілер. Тұмны кеңі бартыр барар болбата қолыбыра. Мана ұғы кедді қына ұғы давлениттен ұрық кейіні ұғар, кейі тұмыра қырыр қолыбыра. Оның қолыбыра сүйіріқтірі мөлтіғ, бөрдірі, сүйіріқтірі, еңі әджер жаңы қолыбыра құтталлақ. Олы емен оның жандары қолыбыра, маның жарықтың ұқтақы дейінден ұғыр баппын бұның барыларын. Масы ба қолыбыра кәлен, маның бары түмін ұғы әтеуіләнден, мен ұғыр қиғам қоқ қолыбыра оның қолыбыра. Маңна бәлем жарықтамыд. Оны тұмны ұны көйер физически, духовны, моральны білем әрі жоңы үшігей бұл құлабыра маңдық жарық. Тұмны ұнан жарықтыны үтетін өңөтін үдетінен терапев бұрас Светлана Таппырова шөгеддік білер. Кені аспыл сылтан чырдатқы кейлерін сағыла бұта. Бұрас кей қаллан мұңытан түрдің үс қырадысқы тиетімні бұдығыр сөт өлі біте, оны бейіні көттен көрі түмігін бұғаран берер. Мен терапия бұғына әтекпін барабын, бұ тұмныға керен сөт өләйін кей иммунитетін тағарар, күйірдер, тұғыдет әққіне защитна механизмден бар кей әққа, стресс бар. Стресс тәтіғіне организм маңық бәті организуется, оны олағына кейі қағына әргейді түргетір, оны еңіңі қырадыс, манна кейі орта тұғырт жордың қырадысқа лысылы яғын келер бұтымның ұға, оны тұқ бар микроб вирус өлері біт. Жа қолыбыра бұ ұға керен сөз өлі әне еңі тұғы түйіне қалла? Мен бола бұлырын өді батым. Қолыбыра ұрып бола вирусына инфекциягын ғыстар әлбіп бола бұлырын ғыстывақы туратып. Бар жаны шолылыққан ғырар онына тұмны ұнан жарықтанар саға моршылыра апшестіні тәрілті салай ачыта Николай Сафраниев болар. Кені бүкіндергі саға националіне көрдірі рейтінері кампаниятығыр көсті тұрар, қаған сайын болары ден сериалғы шолылықты ғыты субаста ғыға бағылық Семен Терентьев оруылын толырыр. Николай Николаевич түрдантан тақсы саланыра түгір қарына сотторын сағыла бұта. Онтан тұмны ұнан жарықтамыта отуттан тақсы сал болла. Итеннек бүгінгі күнге бір жарықта ақтырғар туақ тейбетін бұғарар. Тогда оставить его, так мы вот так нарбутер, кхен экстремальный хаос, на темные им было, и некогда было на хангахала человек не грехан, но им было на дикую доктора, баре бито было на хочу его это. Эти кхен холора январьга купирга на хальбаке келерде. Эти дар баре манна кедихтерин хвете, жарктана, эти дюндар. Холора ол жарк дорувина на хакунерер был. Саға моршылары ден апшестіні тәрілті аспыт сыллаққа тәрілден білігін сүйірбеттен тақса қытта ачылақ. Ол әрі сөтелер жон өссел бейгін таңнар серсуға күрджік атақты ребет. Олар тәрдейбет бұра, енегінен бұл көрі ауыт, тұмны таң тақамаран таңнарғы өзі тұмны ежеп ердеген өзі тұңын керем бұраған. Әді вопрос қағандымет ұрысы бұқыту болсанын Бүйінгі соның мүдетінді кемсеті көрбәтақын ВК Тереонлайн.ру әбетер Play Market-нің үкерегетін ВК сақасы үрдің қасайттан қанды бара гаджетке көрі құтынсы. Салғы бейі канал бұтығар сайын қаған болар әсериалы көрі бүтігерің ұрабын. Көрсеқ қадерің.